Jadi cak ente kumaha ya terkait wadas iya. Oh, jadi masalah wadas ke anu terbagi dua kubu kan. Anu pro jeung nu kontra. Anu pro nah mungkin ningali duit. Akan dibayar ke pemerintah. Sedangkan anu kontra nah pasti mikiran masa depan anak cucuna kan. Mana kan hidup bertani ongko kan. Jadi bingung misalnya dijual teh kecuali pemerintah mere jalan tengah, ya udah direlokasi. Buat pertanian lagi yang baru gitu. Jadi pastilah konflik moal aya gitu. Mun pemerintah benar-benar ieu mah kudu duit sebenarnya ku taneuh deui ge teu naon dibere tempatna we buat bertani, bercocok tanam gitu atau nu lainna. Jadi kehidupan teh masih bisa berlanjut. Tapi mau misalkan direlokasina jauh dari tempat tinggal manehna ayeuna, misalnya Kalimantan, Sulawesi misalkan, ongkos zaman Orde Baru aya transmigrasi. Kumaha tah? Ya masa di Jawa lahan masih kosong kene kan masih banyak lahan yang kosong deket Wadas, belah mana Wadas misalnya Kerawang. Kita nyarina yang di daerah Cikampek atau daerah Loji nu masih kene loba lahan. Ya batur ge mun dititah ke Kalimantan pasti embungeun. Oh yang misalkan pindah contoh misalkan cuman geser doang, geser kecamatan. Ya. Kecamatan ieu. Kan di kecamatan eta ge pasti loba penduduk segala macam. Iya, tapi kan orang sebagai pemerintah kan bisa meureun ngayakeun tanah yang berhak kepala keluarga gitu. Anu kontra biarin, yang pro mah udah dikasih duit, yang pro mah biarin suruh nyari sendiri. Ini mah buat yang kontra biar nggak ada konflik gitu. Jadi masalah wadas ieu aya nu setuju ngajual. Iya, ada yang setuju ngajual. Aya nu teu ngajual, anu teu setuju ngajual. Iya, benar. Kebanyakan setuju itu karena mungkin ya bisa dapat duit kan. Itu kemungkinan bisa beli di tanah, tapi kan kemungkinan anu kontra oge mikirna pasti masa depan anak cucuna ongko kan jeung deui mungkin oge manehna geus bingung, maksudna bingung teh kan mun ieu dijual urang bakalan kumaha gitu ke depanna gitu. Kecuali benar-benar aya solusi dari pemerintah ya eta tadi bere lahan buat manehna bertani, bercocok tanam gitu. Jadi kehidupan berlanjut. Jadi ente langsung cuman dibayar ku duit. Iya, manehna bodoh amat masyarakatna. Nah, anu berarti anu mikir ngajual eta yang geus aing yang penting dapat duitna hungkul iya, gitu. Benar. Sedangkan nu kontra nah pasti mikiran iya mungkin orang dapat duit tapi kan orang tuh bisa ngelola duit. Orang tuh bisa ngelola duit, orang bisa ngelola tanah. Jadi naon? Ya bisa jadi padi, bisa jadi tanaman palawija nu bisa dijual deui gitu. Gitu. Jadi menurut ente pro apa ente terkait masalah tragedi nu keur bumi ngaina ya? Ya sebenarnya mah kumanya lawan pemerintah mah emang kebenaran moal menang, kajian sasaga lawan pemerintah mah moal menang. Pemerintah pasti bakalan ngarebut eta lahan, kumaha carana oge. Walaupun dengan penggusuran dengan ya benar. Soalnya kan ngadengna mah eta jang tambang yang batuan andesit cenah ya. Nah, begitu. Selain cuman tambang batuan andesit oke sih kan eta arek dijadikeun ieu cenah. Iya, bendungan. Bendungan. Tapi kan dari batuan eta dibangun bendungan kayak gitu. Tapi kan eta ge manehna ge kan pemerintah itu juga iya jang masyarakat ongko buat kehidupan masyarakat ongko. Tapi mungkin ya emang misalnya kadinya nama bingung oge gitu. Bingung oge kadinya nama. Ya harusnya kan ada solusi tadi mere. Ya, solusi tadi model ya tanah dibayar tanah ya, gitu tanah lah. Dibayar tanah biar bisa masyarakatnya bertani deui, bercocok tanam deui gitu. Jadi bingung. Ayeuna petani yang biasa megang duit maaf we ya lain sih petani nu biasa megang duit misalnya cuman ya beberapa juta gitu dikasih langsung 100 juta pasti kaget atau pasti bingung atau pasti latah beli itu takutnya begitu. Jadi kayak petani teh ya bingung deh kehidupan sehari-hari nah kumaha gitu. Untung nama beak penghasilan eueun gitu. Jadi kayak nu tadina beli rumah dijual deui terus kayak ngontrak gitu. Nu tadina beli tanah mobilnya dijual deh. Jadi kan nggak punya mobil gitu.
contohnya mah ngabalangsakeun sorangan ngabalangsakeun sorangan gitu. Kecuali eta tah hiji-hiji nama direlokasi deui ka tempat lain anu dibere tanah ongko, lahan pertanian ongko gitu. engko aing kamari di Karawang ulin kayak babaturan daerah Bengle lah nya. Bengle kabelah ditu sih. Amun misalkan lurus terus kan tembusna di Majalaya. Pas pertigaan nu arek ka arah Romerta tah kecamatan Romerta. Ada sepanjang jalan, ada perumahan kabeh, sawah-sawah jadi perumahan. Maksud aing kan kieu mikirna. Misalkan di desa salah satu desa eta boga anu boga sawah misalkan 10 hektar. Paling dikuasai anu bogana anu di 10 hektar tadi eta misalkan antara 2 sampai 3 jelema kan. Nah, sesana berarti gawe di dinya. Nah, ketika tanah eta atau sawah eta dijadikan perumahan, kan geus eueuh pagawean deui meureun teh masyarakat di dinya, teu bisa kuli sawah deui meureun. Karena mah arana perumahan dijadikan cuman gawe sabuat ngebangun perumahan doang kan gitu. Sehingga engke penghasilan masyarakat dinya desa dinya naon? Entah sawah nang geus eueuh geus bisa kuli sawah deui, anu teu boga sawah mah. Sawah nang geus dijual gitu loh. Jadi perumahan. Nah, itu kan mau balas atau mungkin terkait wadas gitu loh. Ketika ya digusur jadi pertambangan dan jadi waduk bendungan gitu. Nangke mata penghasilan si warga wadasnya naon. Itu kan jadi nambah beban sebenarnya kan gitu. Yang tadinya bertani, yang tadinya nguli, misalnya jadi kuli segala macem. Yang diuntungkan anu boga tanah kan. Anu boga lahan. Yang menjual we. Anu karunya kan anu teu boga lahan anu cuman pagaweana kuli ngebon, kuli nyawa, kuli ieu. Ka anu boga tanah, ka anu boga kebon. Namanya kan mata penghasilannya di dinya. Tapi kan beda dul Karawang jeung Wadas itu beda. Wadas kan di Jawa Tengah ya. Jawa Tengah beda itu. Bedana pertama pemuda Karawang itu geus kebanyakan geus embung bertani di kampung urang gitu termasuk di kampung urang geus warga lah bertani paling di sana cuma ngurek lah mancing atau kumaha waktu luang. Kebanyakan sih mimpina kerja di pabrik sih soalnya kan Karawang kota industri kan ya pasti kebanyakan mimpina kerja di pabrik. Oh berarti kalau misalkan gitu termasuk pro terhadap pembangunan pengalih fungsian dari sawah ke pembangunan konstruksi. Ya sebenarnya pro kontra mah aya wae cuman ya kemajuan masyarakatnya kan dilihat dari pembangunan ya kan benar oke sih tapi kan ya ngomongin masalah wadah sih bingung oke. Ya ini katakanlah masyarakat udah ngora di Karawang mungkin perspektifnya sama kalau berbicara anak muda di Wadas pun. Nah, slogannya ngomong perspektif nah gitu nya mindsetnya pasti anjing naon aing bertani kalau aing bertani masa aing bertani deui kan pasti mindsetnya gitu kan. Benar. Baik di Karawang maupun di Wadas gitu di daerah Wadas saja. Nah, cuman jadi permasalahan kalau misalkan semua aing disebut bertani misalkan. Nah, lahan-lahan pertanian, lahan perkebunan digusur dialihfungsikan menjadi konstruksi, menjadi pembangunan, bisa menjadi infrastruktur, entah perumahan, tanon segala macam. Sehingga lahan iya gitu. Lahan pertanian. Jadi pertanyaan seberapa besar industrial atau pabrik atau ruang kerja bisa menyerap kabeh budak ngoran terus bertambah. Benar. Ayo. Ayeuna misalkan salah satu pabrik Bonafit memerlukan 1.000 karyawan untuk jangka waktu produktif misalkan sampai 30 tahun sampai masa pensiun misalkan. Nah, setiap tahunnya bara ribu anu dihasilkan lulusan. Nu jadi bakal pengangguran. Bisa nyerap henteu? Iya. Kan almun misalkan KB di karyawan tetap kan kesimpulan hayang misalkan angkatan lulusan isukan hayang menang pagawean cuman ngadoa kudu parah kan ame pagantina. Iya benar. Benar tuh. Kan kalau misalnya karyawan tetap masa pensiun itu kan di usia 50-an ke atas kan. Nah, kumaha eta selama puluhan tahun si perusahaan eta yang bisa nerima teh orang kapasitas nanggeus kok geus terpenuhi misalkan gitu. Terus harus ngebangun pabrik-pabrik deui. Nah, semakin banyak pabrik-pabrik urang ada harnaon gitu. Ngadar duit. Sedangkan urang dengan duit yang lebok sangu. Lahana misalkan kabeh dijadikan pembangunan maupun di Karawang maupun di Wadas maupun di daerah-daerah lain.
tadina sawah dijadikan pabrik sehingga sawah eueuh terus rek dahar naon. Arek kokos di Jepang nyieun pakai ember nyawahna kan belum. Gitu. Tapi emang bener sih pertanian lahan kurang teh masih bisa diakalan kuno kos gitu. Oh, cuman kan boloonna ari sia kerboga sawah dijual. Ayeuna teu boga sawah malah nyeunan tina ember misal. Kan tolol. Bioplik ya disebutnya. Kan boloonna. Bingung. Jadi kuduna mah emang dari SMA teh seluruh SMA ulah SMK wae ya kudu diajarkan wirausaha. Ya. Ulah fokus wae. Ulah fokus wae iya kuliah ke kedokteran atau kuliah non ulah fokus wae kadinya kuduna fokusna jadi kumaha carana urang leungitkeun ka era gitu. Karena naon usaha leuleuntikeun oge gitu model jualan cilok atau naon gitu. Yang penting abis lulus sekolah enggak bingung gitu. Dia punya bekal untuk belajar usaha gitu. Masalah modal mah masih banyak koperasi. Kang Rudi kan di koperasi ada, tenang aja. Asal kita punya ide, punya pemikiran, yang punya semangat, punya gagasan, fokus ya benar. Jadi menurut ente terkait Wadas setuju apa ente terkait statement Pak Ganjar sebagai Gubernur Jawa Tengah? Ya emang setuju sih soalnya kan memang ngomong emang pemerintah sesuai prosedur tapi kan masalahnya aya sebagian warga nu teu rela tanahnya dijual gitu. Jadi menurut ente solusi terbaik untuk meredam konflik Wadas kumaha? Eta, ya, tanah ganti tanah. Ya makana eta Pak Ganjar kudu datang ke Wadas ngobrol. Kan geus. Ka warga nu kontra tadi geus. Ya beritana. Tah, kumaha hasilna? Nolak. Warga tetap nolak. Ya udah, nolak mah yang geus busur we anu geus dibeli gitu. Eta ge amun kumaha mun di tengah-tengah tenggelamkan siga nu di Jatiluhur. Goblok siapa. Oke guys, itu obrolan kita di ini perspektif terkait isu yang lagi hangat secara nasional terkait masalah warga Wadas ya yang di daerah Jawa Tengah yang banyak ada yang pro ada yang kontra. Tadi Kang Rian sudah memaparkan perspektifnya yang bagus sih katanya ya itu tadi yang di headline news itu yang di headline-kannya adalah tanah ganti tanah atau tanah ganti tanah jangan ganti duit gitu. Nah semoga apapun yang terjadi di negeri ini di bangsa kita baik dari pemimpinnya, masyarakatnya, pemangku kebijakannya dapat melihat secara arif dalam pengambilan keputusan bukan hanya berdasarkan kepentingan pemodal dan investasi, bukan hanya terkait masalah untuk pembangunan fisik gitu ya, tapi pembangunan mentalitas, pembangunan masyarakat manusianya itu juga harus dilihat dan diprioritaskan. Balik lagi di ini perspektif interview. Next